Við neikst með nýtt leikkerfi á hverju? Já, við, þetta er svo sem hafa nokki mikil breyting eins og við byrjuðum með tvo framherja í staðan fyrir að vera í þessu hefðbundar sem við höfum verið í. Það var ágætis tími núna á milli leikja að vinna í hlutum, þannig að við ákveðum að pröfa að rúla það í stað, við skoða það líka aðeins í vetur. Þannig að við ákveðum að reyna að koma kannski keflingunum aðeins óvart. Gekk kannski ekki alveg eins og við höfum viljað og við breyttum snemma aftur í það sem við þekkjum best. Þeir voru kannski ekki neitt rosalega áraðnir á móti IBVF, var þetta svona svar við því? Ja, breyta? Já. Nei, það var það nú eiginlega ekki. Þetta var nú kannski meira til að koma keflingum ávart sem eru mjög skipulagðir og hafa unni heimaðurinn svona yfirleitt mjög vel og þannig að það var nú aðalega kannski fyrir það. Þið keflingar byrja eins og segir vel og þið vinnuðu kraftunum leikinn. Ég tók eftir því að þið hitið upp í hálfleik. Er það eitthvað sem er búið að vera í gangi bara allt sumar og er það að skila sér? Já, það er náttúrulega bara, maður veit kannski ekki hversu miklu að skila sér, öðru en það að strákvændin ánægði með það og við pröfum þetta fyrir fyrsta leiki meistarana og þeim hefur bara liðið vel með það og þetta er kannski bregðast við einhver en að fara inn í hálfleik og sitja í korter, bara labba út og byrja seinni hálfleik, menn eru oft seinir í gang og svona þannig að við bara styttum tíman okkur inni og förum snemma út, hitum örstutt upp og komum svo rúlandi inn í leikinn. Þetta annars skoruð þrjú mörk í seinni hálfleiknum. Já, við erum búin að gera þetta fyrir alla leikina þannig að við höfum ekki skorað alltaf þrjú mörk sinna en já. Hver er staðan á Þorsteini Má? Hún er fín, hann fekk bara högg á leikinn, það er ekkit stórmál. Og skýr skilaboð, þið ætluðu ykkur bara titil? Já, það er búið að vera það já, alveg frá því að ég tók við og hefur alltaf verið stefnan hér í Vesturbænum að vinna titla og þetta ár er engin undantekning. Sagan segir að Sjúk sé að fara í júlí. Er það rétt? Já, það hefur verið styrra saman maður en segja ykkur þetta, þið eru allir með þetta á hreinu. Nei, það er ekki rétt, ekki eins og staðan á kortuna. En nú er það að fara að mæta Keflavík í bikarnum, þannig að bara næsti leikur. Hvernig getið þið tekið eitthvað frá þessum leik og fyrir það uppleiki fyrir þann leik? Já, þeir hafa reynda breytt mikið og breyttu mikið fyrir leikinn í dag frá síðast og breyttu mikið á milli leikja þar á undan. Þannig að það maður kannski veit ekki alveg við hverju maður á að búast hjá þeim. En við þurfum að fara yfir þennan leik eins og alla hina leikina sem við spilað og læra, taka góða og jákóðu leiknum, læra að því sem við þurfum getið gert betur. Og mæta svo sterkum keflingum. Þeir voru þræl erfiðir við eiga í fyrri hálfleik og þeir verða væntanlega ennþá erfiðar á heimavelli á miðvikudaginn. Takk fyrir þetta og það var mikið með sigurinn. Takk.